twi tamo kok kwcharna muchung? Kok kwcharna to, ang to kok kwcharnani moto joggo ani kwrwi. Hai phano omono sanai ani bwkhani kok share khainai je norokni bwkha bai uansugwi, uansugwi bobo kaham hamya norok uansugwi no norokni samungno norok tangdi, yapri sedi. Hinkhe tini oro manjak phainai belai no tongthok kha, tamo hinkhe aswk khe borok bangkha, aswk khe thansa hinwi uansuk kha. Khoroksa bai tei khoroksa kha kalai, yakrom lai phailaikha, belai no tongthok kha. Hinkhe ang to tini oro khoroksa rwchapnaijwk wngwi phaio. Hinkhe aswk borok kwbangma no bwskango ma rwchapmani belai no tongthok kha. Hambai jotono. Aswk borok kwbangma no nugwi nwng tamo bwkha tamo feeling khaikha? Borok kwbangma no nugwi bwkha kapna sanai, kapna muchungwi thangkha actually, tamo hinkhe borok rok aswk khatung khaja khe satung satung hinyawi, lengmano lengma hinyawi, borok oro phaimani yapri thansa khe selai yak bai yak romlai, omono ta thansani mari chwng hamjaklai kwthalai tongna nango, samung kahamrok lukurokni bagwi tangna nango, omono chwng bwkha hamyarok ta uansuklaidi, borok bai borok chwng kaham hamya bebakno baglai chwng thansa khe ma tonglainai.